Täna räägime omadussõnast vene keeles priлагательное. Omadussõnal on eesti keeles üks küsimus. Missugune? Vene keeles aga 3 küsimust. Какой, какая ja какое. 3 küsimust on sellepärast, et täpselt nii nagu nimisõna, peame me siin arvestama sellega, mis soost on sõna. Ja peame me arvestama eelkõige sellega, mis soost on nimisõna. Ja alles siis me saame vaadata, millise lõpu ja millist omadussõna me peame kasutama. Ehk siis omadussõna me samuti liigitame 3 soo vahel. Какой, какая ja какое. Esimene siis meessoost, naissoost ja kesksoost. Pööran tähelepanu küsimustele ja lõppudele. Omadussõna ei mõtle mitte midagi uut välja, vaid kasutab ära kõik selle, mis on nimisõnas juba olemas. Kui me vaatame küsimust какой, siis siin lõpus on i kratkõja. Meessoost nimisõna võib lõppeda i kratkõjaga. See on üks meessoost nimisõna tunnuseid. Kui me võtame naissoost sõna, küsimus какая, siis lõpus on lausa 2 nimisõna tunnust. A ja ja. Sama näeme me ka kesksoost sõna juures. Mõlemad tunnused O ja J, mis on nimisõna tunnused, on omadussõnas ära kasutatud. Vaatleme lähemalt meessoost omadussõna. Esiteks pean ütlema, et kui te vaatate sõnaraamatusse, siis alati välja trükitud variant on meessoost variant omadussõnal. Niisiis, meessoost omadussõna võib lõppeda õiga, näiteks krasnõi, võib lõppeda i-iga, näiteks sini, või võib lõppeda oiga, näiteks большой. Naissoost omadussõna. Kõige tavapärasem lõpp on a ja ja. Näiteks krasnaja, большая. Teatud tingimustel võib naissoost omadussõna saada lõppu ja. Näiteks värv sinine, sini, on selline, kus see tingimus on täidetud. Ehk siis seal on ees on pehme N, mis nõuab enda järel siis teatud teistsugust käitumist. Ja me saame naissoost variandi siin ja. Kesksoost sõnad tavaliselt, nii nagu naissoost sõnade puhul, kõige tavapärasem lõpp on OE. Krasnaje, большое, aga jällegi je saame teatud tingimustes ja toon jälle näite. Sinjeje. Sellised lõpud on siis omadussõnal. Vaatleme näiteid. Olen võtnud ühesuguse omadussõna igale poole ning loomulikult erinevad nimisõnad. Kui meil on sõna mальчик, mis on meessoost, siis me peame siia ette saama ühe omadussõna, mis on ka meessoost. Mina valisin
omadussõnaks malinki ja me saame sõnapaari malinki maltšik. Järgmisena valisin ma näitesõnaks djevotška, naissoost sõna. Ja tahan öelda, et see on väike tüdruk. Ja nüüd võttes selle sama sõna, mis meil oli meessoost sõna juures, aga me peame kasutama naissoost sõna lõppu omadussõnal. Ja me saame malinkaja djevotška. Ja viimasena on meil kesksoost sõna. Mina valisin sõnaks jablaka, õun. Ning tegin sõnapaari väike õun. Ning samuti ma pean arvestama sellega, et mul on tegu kesksoost sõnaga. Õun on kesksoost sõna ja see on määrav. Ning ma vahetan jälle selle viimaselt 2 lõputähte ära, et nad oleksid ka kesksoost ja saan sellise sõnapaari. Malinkaja jablaka.